Allah yerḥem ccuhada. 70 n snin uqbel. Ass am ass-akini, akka deg yiḍ, ffɣen imeɣrasen d imjahden bac ad sebblen tarwiḥt-nsen, bac ad d-awin tilelli i tmurt n Lezzayer. Lḥemdullah, wwin-tt-id 7 snin mbeɛd. Voilà, nebɣa ad nexdem le direct akini di Tizi Uzzu, bac ad netṛeḥḥem akk ɣef ccuhada, imeɣrasen, akked imjahden diɣen i yemmuten mbeɛd. Sebblen lerwaḥ-nsen ɣef tmurt. Ur ilaq ara ad tt-ttun, malheureusement, lqum i d-yekkren yettu facilement d acu yeḍran i tmurt-agi, d acu i xedmen yiɛdawen n Fransa, Iṛumyen, d acu i xedmen i tmurt-agi n lbaṭel, leqtilat, ulac taqsiṭ ur xdimen ara i tmurt-agi. Lḥemdullah, ɣlin. Mazal ɣellin akk si tmura nniḍen. Donc, ilaq ad d-ttmektayen imdanen, au moins ad smektin wid yefkan tirwiḥin-nsen ɣef tmurt-akini. Mačči d, mi d-wwiɣ awal-akini, mačči kan akka ad s-tinim par nationalisme, ma tsemmim primaire neɣ kac ḥaǧa, non, c'est une réalité. Llan leɛbad yefkan tirwiḥin-nsen, ffɣen ur d-qqilen ara. Ar tura, ar tura, ur ẓran ara imawlan-nsen anda mmuten, anda neḍlen. Ar tura ur ẓran ara. Yeɛni, bac kan ad fehmen kra, belli tamurt akk ur d-truḥ ara kan akka. Wid yeqqaren belli tamurt-nneɣ, l'indépendance ur sen-teɛǧib ara, eh ben, ɣelṭen. Lḥemdullah, imdanen ufan iman-nsen, de toute façon, xir n lweqt n Fransa. Amek l'humiliation, kul tiqernit, l'humiliation n Fransa. Donc, ad d-nini ad irḥem Rebbi ccuhada, ad irḥem Rebbi imjahden, yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad iṭwel Rebbi di leɛmer n yimjahden nniḍen i d-mazal, bac ad d-smektayen d acu i walan, d acu i ɛacen di leɣwabi, deg usemmiḍ, di lemḥayen, imawlan-nsen. Ccɛeb diɣen yenḍer di lɛehd n Fransa, ladɣa di lgirra. Umɛa di lgirra. Di lgirra, acḥal iḍelli sliɣ dans une émission, nnan-ak azal n 8000, 8000 tudrin i terraẓ i Fransa bac ad teɣleb la révolution. 8000 villages rasés s napalm, hudden tudrin, ssneɣ kra n tudrin, akkagi thudd-itent Fransa, ur d-teǧǧi walu deg-sent. Lɣaci-nsen srewlen-ten. Yeɛni bac kan ur ntettu ara, bɣiɣ ad xedmeɣ le direct akini kan akka, bla ma baneɣ-d, ad d-twalim kan tamdint n Tizi Uzzu, muqlet amek i tecɛel. Taddart n Rǧawna ar d asawen. D idurar ɣef idurar. Tura tamurt-nneɣ yella lexṣaṣ deg-s, mais amer teqqim Fransa ad yili lexṣaṣ kter n wayakini. Ḥadret ad tɣelṭem. Eh oui, yili kter n wayakini. Tura truḥeḍ ad tkecmeḍ taddart i tebɣiḍ, ad tafeḍ yewweḍ-itt lgaz, yewweḍ-itt trisiti, wwḍen-tt waman. Wwḍen-tt iberdan, d aṭapi. Zik tudrin bac ad xedment abrid, ayma kutizint. Leǧwab, ixeddamen msakit bac ad ɛicen, ad fken deg leǧwab-nsen bac ad xedmen abrid, kan akka kan une piste, une piste. Tura ddula tettkellif s kullec. Anda yella lexṣaṣ ad tqabel akken tezmer diɣenni, ula d ddula en fonction de l'économie, amek i tleḥḥu. La crise mondiale, teẓram d acu yellan, tettaweḍ-d ula ɣur-neɣ. Donc, i tikkelt nniḍen, ad iṛḥem Ṛebbi ccuhada, yejɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-nsen, ladɣa igerdan i d-ǧǧan ur ssinen ara llan ccuhada, ɣlin i tegnit n lḥerma, ur ten-ssinen ara ar tura, llan wid kini ur ssineɣ ara la photo n baba, ur tt-sɛiɣ ara. La photo n baba-s ur tt-yesɛi ara, ad t-iwali anwi d baba-s, ulac. Dinim, c'est pas un sacrifice, wakini. C'est triste, imi ara nwali kra ttkritikyin, akini, tamurt akini, ulac deg-s, imdanen leḥḥun s les 4x4 deg iberdan, bnan akkit lebruǧ i tudrin deg winnat, i temdinin, bnan akk les villas, neɣ ma ulac akk, iṣaḥ-iten-id un logement. Katra, qlil, qlil wid ur nesɛi ara, ur d-tefki ara ddula. Alors, c'est malheureux. Mais akken yebɣu yili lḥal, xas akken yebɣu yenker yiwen, ur yenker ara idammen-nni i fkan, i yuzzlen deg iberdan, deg iɣeẓran, imeɣrasen, les martyrs, ccuhada. Akk diɣen imjahden i asmi testaqel qqlen-d, uḍnen, ttawin deg ikesman-nsen, ttawin tirṣaṣin. Llan wid yeqqimen 10 snin, 20 sna bac yexdem l'opération, bac yekkes-d rrṣaṣ-nni. Ssufrin i usemmiḍ, ssufrin i lhemm. Ah, Fransa, d acu i txedmeḍ? Ih, u mazal, atna Fransa tura tettmenasi-yaɣ-id de façon indirecte. Tettwalim amek i tettmil ar kra n tmura d-ssufɣen accaren-nsen ɣer tmurt-nneɣ. Ad isellek Ṛebbi tamurt-nneɣ akken yebɣu yili lḥal. Ilaq ccɛeb ad yeddukel akken yebɣu yili lḥal. Ilaq ccɛeb ad yeddukel. Ad yeddukel ar l'armée, ad yeddukel ddula akken yebɣu yili lḥal. U surtout l'armée, ilaq imdanen ad qqimen daymen mobilisés, axaṭer teẓram d acu i xeddmen yiɛdawen izemren ad d-ruḥen ad bɣun ad ferqen gar-aneɣ. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, Allah yerḥem ccuhada. Allah yerḥem ccuhada. Allah yerḥem imjahden diɣen yewwḍen leɛfu Rebbi. Allah yerḥem akk wid yeɣlin ɣef tmurt akkenni, museblin, akken yebɣu yili lḥal, quel que soit le statut-ines, yiwen. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber akk i wid issufrin di lɛahd, di lgirra, u diɣenni mbeɛd lgirra diɣenni. Llan wid issufrin, ttawin, teǧǧa-yasen-id lgirra lehlakat. Teǧǧa-yasen-id lehlakat, aṭas n wid ur yettarran ara ddehn-nsen akk ar leḥwayeǧ akken, nwan ruḥent-d kan akka tlufa. Tura tamurt teččur d les universités, teččur d les lycées, lycée, ɣaren akk warrac. Win yebɣan ad iɣer, ad iɣer. Llan wid iɣaren, une fois fukken ad ruḥen ar tmura nniḍen. ur ṣebbren ara ad d-yeɣli uxeddim bac ad xedmen i tmurt-nsen. Ttruḥun, bon. Ur yezmir ara yiwen ad yeṣber, ɣullit, mais ur kkatet ara i tmurt-nwen. Ur kkatet ara i tmurt-nwen. Xas yella lexṣaṣ, ur kkatet ara deg-s. Tebɣam ad tqelbem aɣrum-nwen i tmura nniḍen, ruḥet, ulac fell-as. Ulac fell-as. Sunna n Nnbi, ticki tezeyyer fell-ak lḥala, ad truḥeḍ ad tnadiḍ aɣrum-ik anda nniḍen. Sunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi tettwaḥṛes fell-as di Mekka, iruḥ ar Lmadina. Ulac fell-as. Donc, voilà, bɣiɣ ad xedmeɣ le direct akini, ad qqimeɣ waḥed n 15 dqayeq. C'est le minimum, ad t-id-xedmeɣ bac ad d-smektiɣ certaines choses. Ur ẓriɣ ma tsellem-iyi-d. J'espère tsellem-iyi-d. Ma tsellem-iyi-d, xedmut-iyi-d un mot kan akka. Init-d ma yetteffeɣ-d ṣṣut-iw akken ilaq. D iḍ, ur bɣiɣ ara ad ɛeggḍeɣ mliḥ, axaṭer nesɛa lǧiran, nezmer ad ten-déranger, neɣ ma yella ṭṭsen, attan minuit, hein. Donc, voilà. Azekka, normalement, ad yili un grand défilé di Lezzayer. D lɛali, yesɛed win ara iḥeḍren dinna ad ruḥen, ad walin. Tanemmirt, Lilic. Tanemmirt imi d-confirmiḍ belli yetteffeɣ-d ṣṣut. Ay sɛed les Algérois ad walin un grand défilé dihinna, surtout défilé n l'armée, d win i la puissance. La puissance n tmurt, balak ad ken-kellxen leɛbad, balak ad ken-kellxen yiɛdawen n tmurt. La puissance n tmurt d l'armée-ines. Marikan tbedd s l'armée-ines. Fransa tbedd s l'armée-ines. Rrus tbedd s l'armée-ines. La Chine tbedd s l'armée-ines. Nekkni ilaq ad nbedd s l'armée-nneɣ. C'est comme ça. C'est comme ça. S'il faut cotiser, ad ncotiser. Si ayen ilaqen, l'armée ilaq ad t-id-tawi. C'est comme ça. Tettwalim, ma yella ur tesɛiḍ ara l'armée, menwala ad iruḥ ad k-yeḥqer. Twalam d acu iḍerrun i Proche-Orient, amek, ticki yiwen yesɛa sslaḥ, ad iruḥ ad ibombardi win yebɣa, ad yuɣal normal. Ad ineɣ igerdan, ad ineɣ ayen. Mais ma yella tesɛiḍ, hemma diddi. Twalam l'Iran, amek terra-d s kra n les missiles kan, bdan akk ttagaden. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, mazal-d quelques secondes, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. I tikkelt nniḍen, Allah yerḥem ccuhada, Allah yerḥem lmujahidin yewwḍen leɛfu Rebbi. Ad iṭewwel Rebbi di leɛmer n yimjahden i d-mazal. Ad ifk Rebbi ṣṣber akked yimawlan, imeɣrasen akked lmujahidin, akked wid akk yefkan iqerray-nsen ɣef tmurt akini. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.